çantamızı. Tamam mı? Telefonda sonra oynarız. Tamam. Ben bunlara bakıyorum. Ben kim söyleyeyim mi? Hı. Tost oldu. Tost mu istiyorsun? Tost. Tamam. Nerede biliyorum? Tamam. Anne sana kalp yapsın. Bak. Bak. Teşekkür ederim. Ama kalp kayıyor. Nasıl kayıyor kalp? Hayır.
Kurtaracağım seni. Gel. Gel sen. Gel. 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 Düşecek. Gidebiliriz. Neyse Allah'tan bir şey. Mehmet'e bir şey. Aha. Çok iyi.
Kestim. Tamam. Americano. Hangisinden istersin? Bunun içinde krema var. Bunun içinde ne olduğunu bilmiyorum. Kıramadım. Da servis edeceğim anneciğim. Do I have what it takes to make you fall in love with me? Am I the real deal or just another one of those who fake it